Daut es sea goot, wan wie aul verut doaraun denkjen, daut wie woaren endren. Hab jie junt mol jefroacht, woo väl endat een Mensch en siene Joaren met sien Benämen, en siene Stoopen, von wan dee oppwaussen deeden? Daut wia een kjlienet Kjint, een kjlien bät jrata un soo wieda un soo wieda, bat de Mensch oolt es. Dee mott derch soo väl Levels, Stoopen derch. Un daut brukt emma sikj doa naun, nich soo? Von eene Stoop rut un dan aun de aundre nenn. Un fa eenje Menschen spält sikj soo daut ziemlich leicht un fa aundre Menschen es daut schwanda. Toom junt een kjlien bät eene Idee jäwen, waut ekj meen, well wie Paulus siene Wieed läsen. En 1. Korinta 13, Varsch 11. Daut sajcht: Aus ekj een Kjint wia, dan räd ekj aus een Kjint, un docht aus een Kjint, un äwaläd aus een Kjint. Aus ekj oba een Maun, ooda wie kjennen uk sajen Fru, beides jemeent, läd ekj auf, waut kjinjrich wia. Daut es een kjlien bät de Idee, woo ekj äwa denkjen doo. Waut jeit en eenen Mensch väa, wan dee oppwausst un wan dee soo langsom ella woat? Un ekj saj langsom ella woaren, daut sure, daut diat eenjemol lang, bat wie von een Joa bat daut aundre sent. Besonda wan wie en de junge Joaren sent un wie wellen aul jieren een, twee Joa ella sennen un daut kjemt nich bat doa. Un dan opp eemol dan sent wie ella jeworden un dan deit daut groots aundasch. Dan fangt daut hia aun to fläajen un daut helt nich aun. Un eena denkjt soo: "Wow, bat wua komen wie noch, nich soo?" Un hia, wan wie von ella woaren räden, dan meen ekj uk von een kjlienet Kjint, wan daut ieescht een jratret Kjint woat. Von en de Kjinjajoaren no de Jugendjoaren un soo wieda. Wan wie ieescht een jewesset Enj oppjewossen sent, dan weet wie, daut, dan sent de Menschen runtom ons aul enjeworden, daut een Kjint derch väle Stoopen jeit. Daut fangt gaunz kjlien aun, kaun sikj nuscht halten un soo wieda. Un dan opp eemol dan kaun daut een bät un dan opp eemol kaun daut gonen un opp eemol dan fangt daut aun to räden un dise veschiedenste Dinja, wua de Mensch beschekjen deit un wua daut to seenen es, woo Gott, woo groot hee es un woo hee de Menschen erschaufen haft un lat dee, moakt dee von gaunz kjlien un dan jrata, schlieslich woaren dee jebuaren, nich, soo wieda, un dan soo staut waussen dee wieda. Un dan diat daut nich sea lang, dan woa wie uk en, daut Menschen daut nich äwareen haben. Wäa von junt es daut ieeschte Mol enjeworden? Wie woaren daut veleicht nich soo schwind en, aus waut daut werkjlich passieren deit, oba von fuaz von kjlien aun. Menschen haben daut veschieden. Un daut es een goodet Dinkj, daut daut soo staut es. Een jratret Kjint haft daut aundasch aus een groota Mensch. Een kjlienet Kjint haft daut aundasch aus een jratret Kjint. Een jratret Kjint haft daut aundasch aus een groota Mensch. Un soo go wie stoopwies wieda. Un dan, woo woa wie daut en? Wan wie von ut eene Stoop en de aundre nenn gonen. Well, wie woaren daut en, wiels de Dinja en ons Läwen endren. Wie woaren opp eemol en, daut onse Bekjsen, dee paussen ons nich mea, wan wie naut sent. Kjleeda woaren to kort. Un ieescht, ekj weet, bie onse, miene Elren, doa wia daut noch sea soo, doa wort sea no jekjikjt, de Kjleeda, dee kunnen nich to kort sennen, wäajen daut must nich, dee musten jewesset lang sennen. Un Bekjsen ha ekj, aus ekj kjlien wia, ziemlich sea korte Lempen eenjemol jebrukt, wäajen doa wia nich Jelt om fresche Bekjsen to kjeepen, un ekj wia, oba ekj haud ziemlich jewossen un soo, dan opp eemol dan worden de Lempen ziemlich kort. Un dan fungen aundre Menschen doaräwa aun to lachen un soo wieda. Oba soo, daut es, woo wie Menschen endren dan. Dan von eene Stoop en de aundre nengonen, doa bruck wie uk sea väl Help. Soo noch waut aun ons passieren deit, eenje daut deit veleicht sea, soo daut wie daut nich soo sea aunwoaren dan, oba dan sent doa Stoopen, wua wie werkjlich sea väl Help brucken dan. Wan wie junk sent, wie brucken onse Elren. Wie brucken onse Elren eejentlich emma, oba wie brucken onse Elren besonda, wan wie junk sent, wan wie oppwaussen dan. Opp eenje Städen veleicht mea dän Voda, de Voda, ooda de Junges veleicht brucken dän Voda veleicht mea, un de Mejales mea de Mame, oba em Gaunzen daut brukt Voda un Mutta toom een Kjint opptrakjen. Daut schauft nich aundasch. Wan daut ieescht bloos von eene Sied kjemt, wie sent sea begoft aus Menschen, oba wie Frues, dee sent aundasch begoft aus Mana, Mana sent aundasch begoft aus Frues, un doaderch mott daut toop sennen, toom daut oabeiden deit. Oba dan woa wie uk beeinflusst von aundre Menschen. Wan doa kaun, un daut kaun sea goot sennen, beeinflusst woaren von aundre Menschen, oba daut kaun uk jefäadlich sennen. Soo, dan motten onse Elren, un wan wie ieescht jrata woaren, väasechtich sennen un doa no oppaussen. Un hia see jie een bät de Idee von waut ekj vondoag räd. Ekj kaun junt sajen, daut de Mensch sikj entwekjelt von kjlien bat hee oolt es. Ekj sie noch nich oolt, oba ekj kaun daut nu aul seenen, daut Endren, daut hieet goanich opp. Wie endren eejentlich aule Dach. Waut ekj vondoag gaunz nau weet, doa sie ekj mie morjen nich gaunz secha äwa. Waut ekj vondoag nich weeten doo, daut es mie morjen dietlicha. Oba daut es emma soo, daut wie kjeenmol soo rajcht sajen kjennen, nu sie ekj bat doa, nu weet ekj. Ooda nu sie ekj bat doa soogoa, nu weet ekj aules. No, daut es nich soo daut jeschaufen, wie kjennen daut nich soo daut doonen. Wie bliewen bie Dinja utfinjen, wie bliewen bie Dinja lieren, un daut woat soo bliewen, bat wie ieescht nich mea läwen doonen. Un wan ekj saj daut wie endren doonen un daut wie daut enwoaren, daut wie endren doonen, von een Dach bat dän aundren, daut meent bloos, daut es een sea goodet Dinkj, un daut meent, daut wie noch emma waussen doonen. Hab jie doa mol aun jedocht? Wie kjennen endren, waut nich soo sea goot es, un daut meent dan nich onbedinjt waussen, oba ekj meen aun de goode Dinja. Wan ons opp eemol haustich een Dinkj kloa woat, wua wie aul lang äwa jedocht haben un wie wisten emma nich, okay, wuasoo, soo es dit. Un dan opp eemol, dan hab wie eenen Dach, dan klikjt ons daut aun, dan denkj wie, wow, jo, dit moakt Senn. Dit es dit, dan oabeit daut, un ekj hab daut vestonen. Soo, wie komen onse Erkjantnis wieda. Wan wie Kjinja betrachten doonen, dan kjikj wie, woo dee Bilda molen doonen, nich soo? Dee fangen sea nat aun un dee motten ons daut sajen, waut daut es, wäajen wie kjennen daut nich seenen, wie kjennen daut nich unjascheeden, waut daut es. Dee moaken doa een poa Sträakja, een poa Kolasch aun un dee sajen, dit es een Esel, een Pieet, eene groote Koa. Un dise Koa, dee kaun soo sea foaren, nich? Oba daut es dan nich soo rajcht to seenen. Oba dan meist woat dan seewa, woo dee sikj entwekjlen doonen, un opp eemol dan kjennen dee schmock molen. Ekj see vondoag dän Dach von onse Grootkjinja, woo dee molen doonen, un dee kjennen molen, soo aus ekj niemols ha kunt. Un dee weeten aul, waut see molen doonen. Oba aus dee aunfangen to molen, dan deed daut een bät soo staut. Dee molden waut un dee säden, waut daut wia, un ekj kunn daut nich seenen, daut daut soo staut wia. Un Spältich moaken. Ekj hab bloos een kjlien bät jekjikjt, eenjemol, woo kjliene Kjinja met nuscht sikj Spältich moaken un doa stundenlang aun spälen un dee jeit daut scheen. Von Krutstrampels. Daut Wäakje, waut aun de wille Sonnenblomen sent, nich? Soo staut, dee kjennen aulahaunt sikj doa rutnämen un dee kjennen toopstalen un dee kjennen doa Figuren von moaken un Räda schia un weet nich waut aules un dee spälen es. Soo, daut meent bloos, wie kjennen daut seenen, woo daut Vestaunt sikj entwekjlen deit. Un woo Gott daut erschaufen haft, daut dee emma wada un emma wada wiedakomen un uk endren doonen, von een Dach bat dän aundren. Un noch eent, wua ekj een kjlien bät von räden well, daut es dit, woo wie von een Stekj no de aundre komen, onen daut et too sea stoakren deit. Ekj weet nich, woo daut aules doaropp aunkjemt, bie Kjinja, ooda wan wie ieescht aul een bät dolla aunjewossen sent. Ooda woo näm wie ons daut aun? Un uk, woo behaundel wie aundre Menschen, wan dee em Läwen von dit eene Stap en de aundre nengonen? Weet jie, wie sent aule en een Schepp benn. Wan wie sajen, daut de Kjinja endren soo sea un daut es hia nich to bejriepen un aul daut, daut es aules soo. Oba wan wie no ons kjikjen un wie wudden ons soo sea beobachten, aus wie eenjemol aundre Menschen doonen, dan wudden wie auntwuaden, wie doonen krakjt soo, wie endren, wie endren. Auf wie wellen ooda nich. Un wan wie ieescht nich endren, daut meent, dan sent wie veleicht nich mea läwendich. Un wan wie nich endren wellen, daut meent bloos, wie doonen de Henj jäajen hoolen un Feet jäajen hoolen. Wie wellen nich endren. Oba dan passieet aun ons irjentwaut un dan schauft daut nich mea. Wie motten veendat woaren un wie motten bie däm Endren bliewen, soo wiet aus ekj daut vestonen kaun. Ekj woa emma wada aun un foaken veleicht een bät lot, daut ekj reed sennen mott toom endren. Daut es sea goot, wan wie aul verut doaraun denkjen, daut wie woaren endren. Soo daut wan de Endanis kjemt, daut daut aul dan nich aul soo, daut ons daut dan nich soo framd väakjemt. Ons Wajch von Läwen endat eejentlich aule Dach. Un wan wie reed sent, ons aule Dach doafäa auntostalen, dan oabeit daut. Waut deit jun Phone? Woo jie aun, woo väl aun sikj daut aktualisieren deit, updaten deit. Un dee sent aul soo goot jemoakt. Wuarom aun dee noch emma wada aktualisieet woaren? Ekj hab een kjlien bät jeseenen, woo de Tiet deit von Dach un Dach, woo wie bennen läwen dan. Soo motten wie Menschen uk reed sennen, ons Läwen to aktualisieren loten. Daut meent nich een Dach aules veschmieten, dän näakjsten Dach waut Fresches aunfangen. No, daut mott langsom un doch bosich, oba daut mott emma wada bat up to date jebrocht. Un wan wie too lang opp eemol irjentwua sent, auleen, ooda wie sullen sennen, oba sent wie wieren mol een Joa aun de Boaj ooda irjentwua un wie worden nich aun waut en de Welt wia väajegonen. Un dan opp eemol dan wia wie wada, un wie hieeden de Nieichkjeiten un wie worden aun waut en dee Tiet passieet wia. Wie wudden daut nich jleewen kjennen. Soo stoakj endat onse Tiet. Un veleicht endat de Tiet mea vondoag aus see jemols haft. Soo, wie Menschen, wie motten doafäa reed sennen. De ieeschte Wajch daut to doonen es derch Gott sien Wuat. Wie sellen derch sien Wuat aule Dach aktualisieet woaren. Wiels daut woat ons opp dän rajchten Wajch hoolen. Ooda, woo kaun ekj daut noch met aundasch sajen? Derch daut de Bibel aule Dach ernieet woat, un daut hieet sikj soo daut sikj jäajen aunräden, oba doaderch daut dee aule Dach ernieet woat, kaun dee soo bliewen aus dee noch emma jewast es. Weet jie waut ekj sajen well? Von een Dach bat dän aundren, wan du en de Bibel läsen deist, du finjst fresche Dinja doabennen. Un een Dach es die eent sea wichtich, daut es sea oppfaulent, waut du jeläst hast. Un dan oba hast du veleicht dan uk waut aundret jeläst, daut wia die mol to eene aundre Tiet sea wichtich. Soo, daut endat doa uk. Oba derch daut wie de Bibel pinkjtlich läsen doonen, doaderch kjrie wie onse freschen Update emma. Doaderch woa wie aktualisieet derch Gott sien Wuat. Daut beschekjt väl dolla, wan wie doabennen läsen doonen, waut wie woaren Nieet doabennen finjen, aus waut de Tiet äwens aun sikj haft. Daut es daut baste, waut ekj junt kaun sajen von de Bibel. Wie Menschen en ons tietlichet Aktualisieren sent aundasch. Wie sent langsamer. Un wan wie ella woaren, dan woa wie langsamer. Ooda wie sent väl to bosich. Ekj jleew, wan de Menschen ieescht ella woaren, dee komen jewesse dolla ut de Kontroll. Un wie seenen daut oba eenjemol, dee jäwen no, nich? Dee sent, dee moaken nich soo sea väl met aulahaunt Dinja. Un dee sprinjen nich mea, veleicht nich mea soo sea rom. Dee daunzen nich mea soo huach un soo groot aus see ieescht emol deeden. Jo, by the way, ekj kaun noch kjeenmol jedaunzt. Ekj wudd kjeene Idee haben. Ekj wudd nich mol kjennen daunzen, wan see mie sea, sea väl Jelt vespräakjen. Dan daut es aun mie nich nenjekomen. Ekj weet nich, waut doa loos es. Oba aktualisieren. Un met ons jeit et dan opp eemol langsamer. Ooda väl to bosich, soo aus ekj aul säd. Ons jankat. Un dan mott wie oppaussen, ons elre Menschen, ons jankat eenjemol nich to aktualisieren. Ons jankat nich wada no een freschen Update, dan saul ekj mie noch wada aun dän wanen. Un weet jie, daut es eene negative Enstalunk, waut ons nich utkomen deit. Daut brinjt ons dan bat doa, wua wie ons sea auleen feelen dan. Wie motten ons aktualisieren loten. Ekj weet nich, auf daut sent mea von junt. Ekj weet nich, auf ekj junt daut kaun sajen, waut ekj well sajen, oba denkjt doaräwa no. Äwa dän Wajch, waut jie wellen. Un jie motten updated woaren, soo aus een gaunz nieet Phone ooda irjent een aundret elektronischet Dinkj. Un wie motten reed sennen fa de Updates, wan dee komen. Eenjemol, dan Phone, daut Phone, daut sajcht ons to Nacht, wan dee aunjeplagt es, daut de Phone daut chargen deit, dan woascht een Update kjrieen. Eenjemol dan deit daut oba aul väl ea, ooda waut emma aun, oba weet jie, wie motten reed sennen, om ons aktualisieren loten. Un daut kaun jie sajen, wan wie ieescht ella woaren, jeschwanda doonen de Updates aun ons schaufen. Daut Phone es ella jeworden, un doa kjemt et dan aun. Daut deit langsamer. Oba daut bodat nich. Soo lang aus wie daut loten, lot et Tiet nämen. Oba bloos nich too väl, wiels de aundre Update es uk boolt wada reed. Ekj well junt eenje Biespels jäwen, woo elre Menschen daut deit. Un dit hab ekj jeläst, soo nämt et nich von mie häa. Salomo, dee nant daut en Liera Kapitel 12, hee nant hia eenje Dinja opp, woo daut deit, wan de Mensch ella woat. Varsch 4, hee sajcht: Dan gonen de Däaren aun de Gauss too, un daut Jerusch von de Mäl woat leis. Eena steit met de Väajel toop opp, un aul de scheene Leeda vegonen. Soo, waut meent daut soo rajcht? Hee beschrift daut hia een bät, waut en een eldren Mensch väagonen deit. Daut meent, daut de eldre Mensch nich mea fuaz zemorjes daut Hakj opmoaken, wäajen doa komen aulemol kjeene Jast. Dee foaren verbie, dee haben daut drock, dee wellen schaufen. Ooda dee haben vejäten, daut doa noch een poa eldre Lied wonen un dee wellen doa nu nich han. Soo daut Hakj brukt nich soo schwind zemorjes opjemoakt. Eldre Menschen stonen tiedich opp, väle, wiels äa Schlop es wajchjegonen. Dee lijen opp eemol en de Nacht, wan dee oppwaken, dan kjennen dee lang nich fuaz enschlopen, wäajen doa es soo väl to denkjen un, ooda dee felt weinich bie un weeten nich krakjt, okay, woo kjemt daut, daut ekj nu aul bat hia sie, nich? Woo es de Tiet jebläwen un aulahaunt. Un dan wellen de Sorjen nenkrupen un ekj well junt bloos sea toroden, lot junt nich Sorjen nenkomen. Un besonda nich en de Nacht, wiels dan es de Schlopen derch. Un ekj saj nich, daut jinjre Menschen nich uk Sorjen kjrieen. Dee kjennen sea, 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 sea groote Sorjen haben. Un eenjemol, waut doa werkjlich Sorjen sent, waut doa wichtich, waut doa bloos eefach komen. Wua wie jleewen, waut doa meist opp Doot ooda Läwen sikj haundlen deit, nich? Eldre Menschen haben eenjemol Sorjen äwa nuscht, waut de Jinjre wudden sajen, oh, wäajen daut wudd ekj mie daut nich schwoa moaken. Eldre Menschen, dee doonen oba. Un dan kjemt et bat doa, wua de jinjre Menschen eemol motten sikj aun de eldre Menschen äare Schoo proowen to stalen un see denkjen, ekj mott een kjlien bät seenen metofeelen met dee uk. Wiels de eldre Menschen, dee brucken de jinjre Menschen. De jinjre Menschen, dee brucken de eldre Menschen. Eldre Menschen haben Angst, wua huach nopp to krupen. Dee feelen sikj nich mea soo secha. Wan dee kjlien sent, eenjemol kjliene Kjinja, dee sent soo bosich, dee denkjen doa nich mol äwa aun, woo groot de Jefoa es, nich? Un dee sent irjentwua, sent dee bowen. Un eenjemol faulen dee rauf, steeten un dee lieren doavon. Eldre Menschen, dee woaren langsom aun daut. Een aundret Dinkj es, väle eldre Menschen, opp eemol dan kjennen dee nich mea soo goot hieren aus dee ieescht emol haben kunt. Un daut haft uk met Jlikjjewicht to doonen, daut dee nich mea soo rannen kjennen un jlikj gonen un veschiedenste Dinja. Un wua nopp krupen es jefäadlicha wäajen de Diesleja. Un ekj sie nich een Dokta, daut es bloos Dinja, waut ekj jleew, waut see daut schaufen doonen. Un dan Varsch 6, sajcht Salomo, daut es een sea kluaka Mensch, dan sajcht hee: Dan ritt de selwane Strank auf un de goldne Komm brakjt twei, de Amma bie de Kjwal veschleit un daut Raut brakjt twei un felt aum Bodem. Jo, dee brukt dee wundaboare Dinja, oole Dinja, nich? Eldre Menschen komen daut nich mea no, aules en Ordnunk to hoolen, wan dee ella woaren. Ekj moak mie nu bloos een Bilt, een Bormraut. Ieescht emol soo aus wie deeden Wota oppholen, äwa een Raut met een Strank. Dan opp eemol es et doa aula losjegonen un de eldre Menschen, dee kjennen daut nich mea trajcht moaken, ooda dee sellen doa huach noch nopp krupen un kjennen daut nich doonen. Ooda vondoag dän Dach, de Elektrik Motor es utjesenkt un waut, kjennen daut nich trajcht moaken, weet nich woo. Dan fält et aun de Elren ooda aun een Noba ooda aun irjenteenen, waut et fixen deit. Un eldre Menschen, dee woaren en dän Stekj langsamer. Un dee woaren veleicht foaken aun Kuffel tweischlonen. De doonen aul sea faust aunfoten un sea fausthoolen. Un dan opp eemol dan jeit et bloos soo, opp eemol dan haben dee, dee fangen aun mea Dinja twei to moaken, aus dee foadich moaken dan. Noch een Poat. Trigj no Varsch 3. Dan sajcht Salomo doa wieda, un daut fa dee, un daut fa dee diesta woat, derch dee derch de Fenstren kjikjen dan. De Menschen, dee woaren diesta, woaren derch de Fenstren kjikjen. Un waut hee sajen well hia, daut es, wie kjikjen derch de Fenstren, wie wellen seenen, un oba onse Uagen, dee seenen nich mea soo aus dee ieescht jeseenen haben. Wie kjennen nich mea soo wiet kjikjen, nich soo kloa. Un daut haft nich doamet to doonen, daut onse Ruten soo schwiensch sent, daut wie doa nich kjikjen kjennen, nich soo. Oba kaun eenjemol uk noch doa sennen. Oba soo es daut, daut, wan Menschen ella woaren, Dinja, dee endren doa uk. Un weet jie waut, doa es noch een Dinkj, wie motten ons verhäa doaropp reed moaken, daut et soo doonen kaun. Wiels wie weeten daut, onse Elren un onse Grootelren haben daut soo jedonen. Ekj erinna mie aun sea, sea väle Dinja, woo dee daut soo deeden. Mie wia et emma wundalich, daut daut nich, daut dee daut soo deeden. Ekj docht mau soo, daut wia nich rajcht. Junge Menschen, dee kunnen daut fein un soo, de eldre Menschen, dee wieren bloos schlopmässich doabie un daut es uk krakjt soo, nä? De eldre Menschen, dee wieren schlopmässich, jo. Soo, waut es dan de Rot fa ons, fa soone Menschen? Ieescht, wan de Mensch waut doa es, woat hee nich mol soo rajcht han. Wie weeten daut von onse Elren, soo Grootelren, soo aus ekj jrod säd. Un dan von ons selfst, dan es et sea wies, daut wie daut verhäa bedenkjen, ea wie bat doa sent. Un dan fält ons uk de rajchte Help von onse Kjinja un Grootkjinja, von Frind, von aulem. Un daut jeft een Konflikt en ons. Wie motten doaraun denkjen, wie sent ella jeworden en ons Kjarpa, auf wie daut wellen toostonen ooda nich. Dee woat langsamer. Wie räden väa un doano, aus wan wie met aules metkomen un aules weeten. Un daut es oba nich soo. Eenjemol es et een kjlienet bät, daut ons daut nich, daut well ons meist met bodren, daut doa een junga Mensch es, eenjemol een Jung ooda een Mejal, oba een junga Mensch, un daut dee de Dinja soo väl haustja kaun aus wie daut kjennen. Un dee kjemt to Fuaz doahinja, un eena haft doa aul lang äwa jedocht, un eenem es daut bloos nich biejefollen. Doa wia een Dinkj uk to doonen met ella woaren. Menschen sent veschieden. Oba fa eldre Menschen es daut fa ons sea goot, daut dee aul ea noloten un aunfangen, Dinja auftosajen. Soo, doa sent väle Dinja, waut veleicht nich, daut eena nich brukt aufsajen. Oba doa sent eenje Dinja, wua eena uk kaun too lang aun fausthoolen. Ekj see daut von eenje Buasch, Foarma, dee doonen väl too lang, daut dee noch proowen, noch emol aul äa Launt to beakren. Ooda dee haben noch een grooten Klompen Kjieej un dee kjennen uk hia nich wieda un dee kjwälen sikj doahan un dee jleewen, dee woaren aundasch nich foadich woaren, dee motten daut noch emol aula doonen. Doa es eene Tiet, wua de Mensch mott oppjäwen. Nich aules to Sied schmieten, oba doa motten Endrungen jemoakt. Un daut es eenjemol schwoa wäajen de Kjinja ooda de Grootkjinja, dee seenen daut aul un dee wellen dee aul eejentlich aul eenjemol een bät een Hint jäwen, aul een bät soo, aul sajen: "Kjikj mol, wudd daut nich fein sennen, wan jie bloos dree Kjieej hauden enne Städ acht ooda waut emma han?" Un wie motten emma sea oppaussen, wiels de eldre Menschen, dee woaren daut sea leicht han. Daut irjentwaut well dee, dee wellen ons daut aufgonen ooda waut emma han, oba un dee kjennen eenjemol soogoa faulsch denkjen woaren. Oba eldre Menschen, dee sent sea kluak. Dee kjenn jie nich sea leicht hinja daut Licht fieren, wan dee junt uk faulsch bedenkjen doonen. Oba wie motten ons lieren, wan wie ella woaren, daut wie en eenje Dinja weinja doonen un eemol bloos aun denkjen, doa sent jenuach junge Menschen un uk aul goanich mea soone junge, oba dee woaren daut wajchrannen. Daut es goanich schlemm. Daut es nich, wan ekj daut nu doch loten doo, dan woat daut aula lijen bliewen. Un eldre Menschen, dee wellen daut oba emma wada aum Kopp, see daut nenkomen, daut waut see daut doonen. Daut es waut en ons kaun een Konflikt jäwen. Un daut es uk een Dinkj, wua de jinjre Menschen un eldre Menschen sikj nich soo rajcht vestonen kjennen. Un de jinjre Menschen, dee haben daut Väadeel, dee kjennen doa äwadenkjen, jesunt äwadenkjen, un de eldre trajchthalpen, bloos wie motten ziemlich sea oppaussen, woo dee daut sajen doonen. Veleicht, un jie motten uk een kjlien bät hinja daut Licht fieren, onen daut dee aunwoaren. Oba ekj wudd oppaussen, wan ekj en june Städ wia. Noch een Konflikt, waut eldre Menschen haben, dee jleichen Macht to haben, dee jleichen äare Macht to hoolen. Dee jleichen nich von de Buarerie, von waut emma han dee haben, von de Jeschafta ooda waut emma han dee emma jedonen haben. Dee jleichen nich loosloten, wiels dee jleewen, dee woaren doamet de Macht velieren un dee woaren nich mea soo väl to sajen haben un kjeena woat mea waut von an wellen. Dee wellen daut aula noch selfst bestrieden. Un dee kjennen daut oba iejentlich meist nich mea. Eena, dee haft mol soo dit jesajcht: Wan junge Menschen aunwaussen, kjikjen dee daut ieeschte, met wäm dee sikj befrieen wellen. Ekj denkj bloos hia aun de Kjinjakjoakj. Doa sent een Klompes nate Kjinja. Un waut jleew jie, waut denkjen dee? Dee denkjen aun befrieen, de mieeschte von dee. Un nich mol bloos daut, dee weeten krakjt, met wäm dee sikj befrieen wellen aul. Dan denkj jie trigj, waut nu aul jrata sent, jie haben krakjt daut jedonen. Soo, daut es waut aun de Kjinjajoaren aun ons nenkjemt. Mea aundre uk noch. Daut es een Dinkj. Daut es een grootet Dinkj. Wan wie dan ieescht äwakomen von daut, wie haben ons befriet, sent ella jeworden, dan opp eemol, dan woa wie sea jeltbejierich. Wie jleewen, wie motten aul daut Jelt aun de Welt toopkjleiwen, wäajen wie motten eene Buarerie, wie motten waut aun Haunt haben, soo daut Menschen ons kjikjen doonen. Un dit es sea oajch jedocht, sea oajch jedonen, wan wie daut doonen. Oba väle Menschen, dee deeden daut soo staut. Un dee kjennen un sellen doajäajen kjamfen, daut daut nich äwanemt. Daut de Leew von daut Jelt ons nich woat metrieten. Un dan daut aundre, daut es waut ekj aul säd, daut es wan de Mensch dan ieescht noch ella woat, dee es machtbejierich, dee well nich loosloten. Soo, woo kjennen junge Menschen dan nu met eldre Menschen foadich woaren, ooda eldre met junge Menschen? Wiels wie motten doch eemol toop läwen, nich soo? Un daut es sea fein, daut et soo staut veschieden es, wäajen doa woat emma Oabeit sennen mank Menschen doaderch. Doawäajen fälen ons emma Rotjäwa. Un dan fälen ons soo een Deel Menschen, waut Rot aunnämen doonen. Un hia es een Rot. Bruck Leew un Jeduld, soo aus du dienen Näakjsten behaundlen deist, soo woat et no die trigjkomen. Go nich jlikjjeltich aun eldre Menschen naun un saj nich aules, waut du jleefst, waut däm to sajen fält. Go däm uk nich jlikjjeltich vebie. Un daut es eenjemol schwoa bie eenen eldren Mensch aunhoolen, wan wie aul seenen, dee kjikjt nich mol no eenem, ooda dee haft et drock met waut aundret, ooda dee kjikjt, sett bloos een Kjikj rauf. Un dan woa wie däm mol bloos Wie wellen dee nich stieren, daut es waut wie väajäwen doonen. Un wie gonen bloos verbie. Oba eenjemol fält daut, daut wie dän doch bloos dan een kjlien bät opp dän Rigjen kloppen un bejreessen un froagen, woo deit et. Un soone Staut räakjnen oole Menschen sea, sea väl, wan dee daut enwoaren, daut daut vom Hoaten kjemt. Nich jlikjjeltich omgonen met eldre Menschen. Un dan es hia noch eene Städ, wua Gott to daut Volkj Israel en 3. Mose, Kapitel 18, Varsch 32 sajcht: Ver greiwe Hoa saust du oppstonen, un eene eldre Persoon saust du ieren, un saust die ferchten ver dienem Gott, ekj sie Har. Daut sajcht nich, iea dee, wan dee sikj daut vedeent haben. No, wie sellen dee ieren. Oba dan sajcht et uk daut latste, fercht Gott. Ha Ieafurcht ver Gott, wan du met eldre Menschen omgonen deist. Weetst du waut? Gott kjikjt kjeenmol dolla no Kjinja, no Weisen, Wätfrues, Wätmana un oole Menschen. Gott haft een besondret Uag opp soone Menschen aus daut. Soone, waut doa eejentlich aul een bät Help fälen deit. Un doa mott wie aundre dan reed sennen, toom halpen un dee rajcht behaundlen. Noch een Dinkj. Denkj doaraun, daut du aus een junga ooda meist junga Mensch eenen Dach woascht krakjt bat doa sennen, wua diene Elren un diene Grootelren vondoag sent. Daut es een Circle, waut sikj nich wadaholen deit, nich? Wiels wie woaren jebuaren un dan stoaw wie, un daut es von een Enj bat daut aundre hia opp dise Ieed. Een Circle, dan wua wie wada fresch jebuaren woaren un wada, no, daut deit nich soo staut. Oba wie haben een Aunfank un een Enj hia opp dise Ieed. Un daut mott wie eemol kloa haben, daut es bloos soo, un daut woat soo staut, daut es, haft Gott soo staut aunje aunjefieet, wan hee daut uk nich jeplont haud. Oba wie Menschen haben ons daut vedorwen, daut et soo staut deit. Oba denkj doaraun, daut du woascht een Dach daut woaren, waut du nu aun aundre seenen deist, waut die nich jefaulen deit. Du woascht uk ella woaren. Un woo väl mea woaren diene Kjinja weeten, aus du vondoag weeten deist. Daut mott wie uk enne Tiet en ons nendoonen. Un ekj weet, daut väle von junt, jie doonen nu noch, jie sent noch ziemlich junk, oba dan june Kjinja, dee kjennen nu en väle Dinja aul sea väl mea doonen aus jie kjennen. Un väl bosja. Un waut dee, en dän Tiet, waut dee mott brucken, om daut bedenkjen un doa doahinja to komen. Daut es bloos staunen, eena mott bloos staunen, woo Gott de Menschen Vestaunt jeft, oba dan uk, wan dee sikj hanjäwen, Weisheit un Erkjantnis. Un dan mott wie doaraun denkjen, daut onse Kjinja ons opp eenen Dach uk nich woaren soo behaundlen, aus wie wudden jieren behaundelt wellen sennen. Soo, de Mensch, wan dee ella woat, dee woat langsamer. Un waut fa de eldre Menschen dan sea wichtich es, daut dee uk aun äa Denkjen endren. Krakjt soo aus dee äa Kjarpa endren deit. Eldre Menschen komen leicht bat doa, daut dee proowen aun de ieeschtemmsche Dinja faust to hoolen un jleewen, daut sent de goode Dinja, uk wan daut nuscht met Goodet ooda Schlajchtet to doonen haft. Ooda daut sent soogoa, ieescht eemol hab wie de goode Dinja un daut wieren de rajchte Dinja un daut wieren de Dinja, waut Gott well haben, waut wie doonen sellen. Mau sea oppaussen, daut wie ons nich woaren aun Dinja binjen, waut nuscht met Gott to doonen haben un waut äwa ons sea bodren kaun, toom aun de Tiet läwen, waut aule Dach endren deit. Ekj jleew, eldre Menschen, wan dee weens kjennen, sellen sikj nich bloos romsetten un nuscht doonen. Daut es een schlajchtet Dinkj, waut doa passieet. Doavon fälen de Altenheime aule opptoriemen, nich soo? Oba wua, doa jeft Menschen, dee motten behaundelt woaren un daut es goot, daut daut doa es. Oba daut jeft uk Menschen, dee gonen väl to leicht, daut dee bloos aun Sied gonen sent. Nu hab ekj jenuach. Ieescht de Macht bejäajen, waut nich mol loosloten, un dan sent doa waut väl to schwind loosloten. Ooda waut de Läwenstiet, un daut es hia nich soo sea en Mexiko soo, oba Kanada un de States un aundre Lenda, wua de Mensch bat 65, 60 Joa schaufen deit, dan kaun hee retiren, dan kjricht hee sien Jelt, un dan licht hee opp de Couch, woat noch soo schwoa, un stoaft aun een Heart Attack. Veleicht es daut äwadräwen, oba nich bie aule. Eenje, daut passieet bloos soo dan. Dan haben dee utjeschauft un de Kjarpa, dee woat krakjt soo hastich vebrukt, wan dee ieescht nuscht mea Bewäajunk kjricht. Un daut es uk nich een goodet Dinkj. Daut es een Dinkj, wua waut wie kjennen aun de Tiet vebäajen un daut wie daut nich soo aus daut doonen. Un daut Dinkj es, daut es uk een Doont, wan wie Menschen nich aules doonen kjennen. Wan wie ella woaren, dan kjenn wie weinje Dinja doonen, daut hab wie aul jesajcht. Un daut es ons soo kloa, daut es ons gaunz dietlich. Oba krakjt een Doont, wan wie daut endren doonen, onse Oabeit. Wan ekj eene Oabeit jedonen hab, waut doa sea aule Menschen sent enjeworden, un nu opp eemol, nu doo ekj eene Oabeit, waut doa eejentlich kjeena enwoat. Oba weetst du waut? Fa Gott kaun dee noch krakjt soo wichtich sennen, dee Oabeit, aus de aundre, waut ekj ieescht jehaut hab. Wie motten oppaussen uk doa, daut wie onsen Selfstwieet nich velieren doonen. Waut sajcht de Bibel opp eene Städ, daut wie sellen, Paulus sajcht veleicht, nich loten, ons, daut wie ons nich loten aunkomen, daut aundre Menschen opp ons raufkjikjen doonen. Wie sellen ons nich soo daut feelen. Un wan Menschen opp ons raufkjikjen doonen, daut dee ons veachten doonen, un daut wudd nich aun de Kjoakj passieren, nich? Daut wudden bloos sea schlajchte Menschen sennen. Well, daut jeft von aules. Oba dan mott wie reed sennen, daut wie nich fuaz opp de Städ dan ons bäajen doonen, wäajen, daut kaun onse Natua sennen, oba daut kaun uk opp eemol de Fient sennen, waut ons well tonicht brinjen, nich soo? Wan wie goode Dinja doonen, daut jleicht de Fient nich, wan wie junk sent un nich, wan wie oolt sent. Well wie eena dän aundren Rum jäwen. Besonda wan wie ella woaren. Un dan, wan dee Dinja doonen, dan doo ekj nich mank foten. Ekj weet nich, auf jie mol soont daut jehieet haben. Oba moakt daut nich Senn? Wie motten de Dinja eemol jewesset ranloten. Wäajen wie kjennen daut eemol nich aula bejriepen, wan wie ella woaren. Aus fa de Junge, dee sent doa wiet hinja jekomen. Un wie kjikjen doa veschieden no. Doa sent eenjemol Striepen, wua et nich kloa to seenen es. Besonda wan sikj daut om Dinja haundelt, waut ieescht emol nich wieren. Daut kaun sea, sea schwoa sennen. Un daut kaun eefach soo loten, aus eenje Dinja, daut sent bloos Sind, waut enne Welt nenkomen, un daut jeft uk soont, oba uk enne Kjoakjen, en onse Famielje, wua wie opp eemol sajen, dit schauft nich mea, hia mott wie een Enj met moaken, wie motten trigjgonen, ieescht emol daut wia rajcht un dit es nich. Ekj räd ieescht aul von, oba daut es een Dinkj, waut wie bloos emma wada emma een sea huach, wie motten daut iernst nämen. Daut wie nich woaren Dinja verrajcht haben, waut orrajcht sent, un uk groots aundasch. Menschen, waut doa 100 Joa trigj läwden, dee läwen vondoag nich mea. Wie haben jrod daut 100 Joa Fast jefieet. Nich soo? Un nich eena von dee wia doa, waut dan mol wieren no Mexiko, hia von Kanada no Mexiko jekomen. Dise Menschen, waut 100 Joa trigj läwden dan, dee sent wajch. Oba weet jie waut? De Welt, dee dreit wieda. Un Buße es ieescht un daut oabeit. Wan daut nich oabeit, dan es de Menschen äare Schult, oba nich, daut dee nich weeten, daut dee nich kjennen. Krakjt endoont, woo goot ooda schlajcht wie sent, wie sent ersatzboa. Un jie latst, wie sent soogoa disposable. Wie kjennen wajchjeschmäten woaren. Oba aun disen Senn, wie brucken hia nich sennen. Wie kjennen stoawen. Wie brucken ons goanich daut äwa schwoa moaken. Dan nu woat daut aula ut sennen. Wan wie ieescht hia nich woaren sennen, dan woat daut aula soo un soo un soo. Dan, un väle Menschen, dee kjennen doano nich schlopen, elre Menschen, dee moaken sikj daut schwoa met soone aundre Sachen aus daut. Un wuarom bruck wie ons daut nich schwoa moaken? Wäajen dee, dee doa aules aun de Haunt haft, dee stoaft nich. Dee es von Aunfank von Eewichkjeit häa jewast. Un dee haft daut aul aula jeseenen, waut doa passieren woat. Woo foaken haft ons daut nich aul soo jegonen, daut opp eemol es doa een Mensch jestorwen, soogoa een junga Mensch, oba een Mensch, waut doa soo väl deed. Un dan docht wie soo, woo woat daut nu wieda aun? Daut woat woll aula kaput gonen. Daut deit nich, daut brukt nich. Un wan et deit, daut es de Menschen äare Schult, dan loten dee daut. Gott oabeit nich soo aus daut. Moses, hee haud sea jeschauft, fa väle Joaren. Oba eemol dan säd hee, Gott to Moses: Nu es de Tiet. Nu hast du jenuach. Oba dee wia noch nich mol en dit vesproakne Launt bennen. Wuarom han wie wia? Veleicht soo. Oba Gott säd: Nu, du jeist nu ieescht mol schlopen. Du hast jenuach jedonen. Un waut dan? Gott haud eenen aundren reed. Doa wia kjeene schlemme Sach wäajen daut. Soo, Gott blift emma, un daut es daut Wichtje. Well wie ons von aundre Menschen loten Rot jäwen? Well wie en Leew waundlen, ons en Leew behaundlen unjarenaunda? Gott es doa fa de junge Menschen un hee es doa uk fa de elre Menschen. Gott sei Dank. Voda, wie danken die, daut du de Gott äwa aules best. Un daut du de Gott best, waut doa aules sitt un aules toojlikj seenen deist. Du kjikjst no daut, waut du jemoakt hast. Du sitst de Menschen, waut du soo sea special jemoakt hast. Du sitst de Junge, du sitst de Elre, du sitst de Oole. Un du best met jiedrem eenen. Du weetst de Jedanken, du weetst, waut die fält, du weetst, waut dee nich sullen doonen un nich sullen haben. Un soo, Gott, wie kjennen met aules emma no die komen. Daut es de jratste un de baste un de ieeschte Rot, waut doa es fa ons Menschen. Un dan hast du uk Menschen, doa derch dee du oabeiden deist. Un mucht wie uk daut aunnämen, wan daut opp eemol fälen deit. Wie danken die fa diene groote Leew. Un wie danken die fa woo wundaboa du daut enjerecht hast. Daut du äwahaupt hast aun Menschen jedocht, daut du wust Menschen moaken. Un du woascht bie ons bliewen bat aum Enj von de Welt. Doafäa dank wie die em Nomen Jesus. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan hab wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.